Сахьихь Муслим чохь деана-кх Хьанзалат ибн РабиӀас дийцина хьадис, АллахӀ реза хила цунна. Хьанзалатас боху: لقيني أبو بكر رضي الله عنه فقال: كيف أنت يا حنظلة؟ Абу Бакар дуьхьал кхийтира суна, Абу Бакар тӀекхечира суна, АллахӀ реза хила цунна. Цо элира-кх: «Хьан хьал муха ду, хӀай Хьанзалат, муха ву хьо?» – аьлла. Ас элира тӀаккха, боху Хьанзалатас, АллахӀ реза хила цунна: «نافق حنظلة, мунафикъ хилла шех». Шен цӀе а йоккхуш элира цо: «Хьанзалатех мунафикъ хилла», – аьлла. Абу Бакарс элира тӀаккха: «سبحان الله ما تقول, субхьаналлахӀ, и хӀун ду ахь дуьйцуш дерг?» – аьлла. Ас элира тӀаккха, боху Хьанзалатас: «نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالجنة والنار كأنها رأي عين». Вай хуьлу-кх АллахӀан элчан уллехь, Делера салам-маршалла хила цунна, цо вайна хьехам бечу хенахь, ялсамани, жоьжахати цо вайна юьйцучу хенахь, вайна и гуш ерш санна, хаза ийман хьаладолий, хаза Делах дог дохуш, вайна и бӀаьргаш хьалха йолуш санна ма хуьлу вай. فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات. Амма вай цунна уллера дӀадахча, цунна уллехь вай доцучу хенахь вай хуьлу-кх вай хӀусамнаношца, вай берашца ловза а ловзуш, цаьрца машгӀул, занятый ма хуьлу вай. Дуьненан белхашций иштта вай хьаьжаташ кхочушдеш, иштта хьолехь ма хуьлу вай. نسينا كثيرا, дуккха а хӀума диц ма до вай, дуккха а хӀума дицлой лела-кх вай. Абу Бакарс элира тӀаккха: فوالله لنلقى مثل هذا, валлахӀи, и хьал хила ма хуьлу вайна, суна а ма хуьлу иштта аьлла. فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьанзалатас боху, со, Абу Бакар вахара Делан элчан тӀе, Делера салам-маршалла хила цунна. فقلت: نافق حنظلة يا رسول الله. Ас элира тӀаккха: «Мунафикъ хилла Хьанзалатех», – аьлла, шен цӀе а йоккхуш элира Хьанзалатас. «ХӀай АллахӀан элча, Хьанзалатех мунафикъ хилла-кх», – аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира тӀаккха, Делера салам-маршалла хила цунна: «وما ذاك, и хӀун ду ахь дуьйцуш дерг, и хӀун ду?» – аьлла. قلت: يا رسول الله، نكون عندك تذكرنا بالنار والجنة كأنها رأي عين. Ас элира тӀаккха, боху Хьанзалатас: «ХӀай АллахӀан элча, тхо хуьлу-кх хьуна уллехь долчу хенахь ахь тхуна хьехам беш, жоьжахати, ялсамани ахь тхуна юьйцучу хенахь, тхайн бӀаьргашна хьалха йолуш санна, иштта ма хуьлу тхо. فإذا خرجنا من عندك عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات». Амма хьуна уллера дӀадевлча, тхо хуьлу-кх тхайн хӀусамнаношца, тхайн берашца, иштта тхайн дуьненан цхьацца белхашций, иштта дуккха а хӀума, نسينا كثيرا, дуккха а хӀума дицдой дӀа ма лела тхо, элира Хьанзалатас. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира тӀаккха, АллахӀера салам-маршалла хила цунна: «والذي نفسي بيده, сайн дегӀ карахь долуш волчу, сайн дегӀ карахь долуш волчунца дуй ма бу ас, لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر, шу хуьлуш далхьара, шу лаьтташ далхьара шена уллехь санна, шена уллехь санна шу хуьлуш далхьара, шу лаьтташ далхьара, шайн цӀахь я кхечу меттигашкахь», аьлла-кх вай пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, «لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم». Маликаш шайга саламаш луш, шайга тӀемаш кхийдош хир ма дара шу, шайн меттанаш тӀехь, шайн некъаш тӀехь. «ولكن يا حنظلة ساعة وساعة», элира пайхамар. Делахь, хӀай Хьанзалат, «ساعة وساعة», элира цо, кхузза элира цо. И бохург хӀун ду? Цхьайолу хан АллахӀан цхьа сахьт, цхьайолу хан АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀ хьехош йойур ю ахь, важа хан хьайн хӀусамненца, хьайн доьзалца йойур ю ахь, важа хан хьайн дегӀе са дӀахьуьйтуш йойур ю ахь, иштта дӀаяхьа еш ма ю ахь и хан, элира пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна.